Waman disapane wong lima lumen maring barang sing dingerteni dorotan lan pasti ku kok jahat. Jadi waman disapane wong jahat ya kula. Waman disapane wong jahat iku ingkar sapa man lima lumen maring barang sing maklum dorotan lan mesti. Sesuatu yang sudah harusnya diketahui, kayak wajib sholat itu sesuatu yang sudah harus diketahui. Jadi maklumun minad din bid darurat. Intine nasane agama kita iku yuk talu den pateni sapa man. Kufron hale berstatus kafir, laisa ora ono apa kotu iku haddan berstatus had. Laisa ora ono apa kotu iku haddan berstatus had. Jadi ada orang mengingkari sesuatu sing maklumun minad din bid darurat. Itu kalau dia mati statusnya mati kafir. Misalnya ono wong kok mati dalam keadaan nganggep zina itu halal. Ono wong mati dalam keadaan meyakini sholat itu gak wajib, maka matinya dia berstatus kufron. Kecuali kalau dia ditanya sholat wajib atau ora, ya wajib. Kayak ora tahu sholat, aras-arasen. Ini masih fasik, apa? Karena tidak merubah hukumnya Allah. Tapi nak darani sholat ra wajib, zina halal, itu jadi merubah hukumnya Allah. Tapi nak ana wong zina tapi yakin haram iku mau fasik, tapi dene orang berubah hukumnya Allah. Gitu kan? Berubah hukumnya Allah mek gak nglakoni iku gitu. Kayak mangkel di misalnya ya. Misalnya contoh gampang ini analogi. Kowe iku raja atau pemimpin, terus rakyat tambah jelo. Cung iki jenenge banyu. Yo manfaate dhewe. Tak baleni iki cung jenenge banyu, manfaate diminum. Terus rakyat muni ngene. Mboten Pak Raja iku jenenge geni. Mangkel to ora. Karena ini ngerubah inti status apa? Woi bos, bener-bener. Tapi nak Mbak Arani, dia Pak Rojo itu jenenge banyu. Tapi kalau buatan purun ngombe, ya itu hanya mengabaikan manfaatnya banyu. Tapi dia tetap darani kering. Nah bodoh, Allah darani sholat itu wajib. Jebule ana wong darani gak wajib, itu merubah status bil kuliah, apa? Merubah status. Tapi kalau dia sekedar gak sholat tapi yakin itu sholat itu wajib, itu namanya hanya balelo apa? Balelo. Itu kan? Soalnya orang Indonesia ketemu Pak Jokowi, dia wong di Amerika Pak. Lah terus piye? Lah kok mangkel Indonesia, aku wong Amerika, KTP ku Amerika. Wong mangkel wong kan ngrubah status. Tapi nak muni takok kowe wong di wong Indonesia. Wong Indonesia Pak. Presiden sapa? Jenengan. Aku ora nurut aku. Wah, aku iku mulai lahir iku modele ra nurutan Pak. Wah, iku mau fasek tok apa? Fasek tok. Ya misalnya kayak ketemu tanggamu, kira anak aku kiai ngertos Pak. Kau kan nurut aku, pun biasa kalau betul nurut biasa. Tapi kalau ngertos, nak jenengan kiai. Ya aku beda, tapi nak terus robles. Aku sopo. Ya manusia kados kula. Kiai to blas mboten kok. Kan wis mangkel lho kan. Jadi beda, makanya murtakibul kabiro sing nglakoni dosa gede, asal yakin itu dosa, iku jek urung kafir mok fasik, napa? Tapi kalau mungkiri nak zina iku apa haram, terus dia meyakini iku halal, malah kafir. Senajan to ora zina. Senajan to misuha dalam kuspadane kafir man te wong nafakang nafekno sapa man ngingkari sapa man di musmain maring barang sing musma ale awis tabah utawa ngolehna sapa man kasina kaya dene dosa zina. Ana wong kok berkeyakinan zina iku halal. Iku berarti kafir karena merubah status. Merubah apa? Status. Saltas mak mongko ngrungono sira. Wajiban wa iku wajib nasu imamin utawi ngangkat imam adin kang adil. Wajiban lan wajib nasu imam ngangkat imam adin kang adil. Dadi roko perempuan yang salah. Bisa iklan syarat falam kok ngerti sira lagu humil akli ora kok kelan hukum akal. Jadi orang itu wajib terlibat dalam nasbul imam. Ana ono pemilihan presiden atau bupati atau gubernur wajib milih. Lah nek ana sing saleh ya milih sing aqallu darara napa aqallu darara. Misale kowe ning NTT kandidat kok kafir kabeh, ya milih sing aqallu dararon bil muslimin apa aqallu dararon bil muslimin tapi tetap wajib milih. Misalnya ngene ya ning NTT misalnya. Calon gubernur kok kafir kabeh utawa non muslim kabeh. Iki ortodok. Orientasinya gedekno gereja. Sing iki Kristen sekuler. Ora roh gereja, pokoknya rohe sama-sama bangsa Indonesia. Wong Islam wajib milih sing iki. Karena dia tidak punya fanatisme pada agamanya. Paham ya? Berarti ini aqallu dararon bil muslimin karena tidak punya orientasi membesarkan Kristen. Paham ya? Atau sama-sama fasik, iki dosane mateni wong. Paham ya? Iki dosane mau ning klub, ning klub malam. Gak dosa ning klub malam urusane dhewe, tapi nak mateni wong kriminalnya lebih tinggi. Paham ya? Jadi misalnya podo-podo fasik, kita milih sing aqallu dararon apa? Aqallu dararon. Jadi misalnya ning Amerika, kowe dadi warga Amerika.
Presiden Sitoe terkenal Islamfobia, sangat benci Islam. Sing Sitok sangat liberal. Ora peduli Kristen, Islam, Yahudi, padha kabeh. Wong dene ora tau ngaji, ora tau fanatik gereja, ya kita harus milih ini. Karena lebih tidak ya karena tidak punya orientasi apa-apa. Paham ya? Jadi kemana milih itu tetap wajib. Kadang-kadang ngomong sing ora tau ngaji kon, wala fase kabeh piye? Jadi ngajine rong hatam fase kabeh milih sing akal lidororo napa akal lah dororo napa akal lah dororo. Jadi kan otomatis kan apa? Otomatis. Ya misalnya ngene lah. Kowe iku di anak wedok ana supir asek. Aseke tukang tombok ogel. Sisi to nyuwun sewu faseke iku merkosa. Ya padha-padha ora ono pilihan ya milih bis sing mau tukang tombok. Karena ora ono kaitane mek pemerkosaan. Ini kan otomatis milih sing akal lah dororon. Ya jadi kalau sama-sama fasek milih yang madorotnya paling minimal. Ngono kok ora barbar. Mulane wong ojo kuper tuh. Tetap mikir. Islam itu selalu menyediakan jawaban. Mau karena dalam kaidah fikih jika ada dua mafsadah kumpul maka milih akhafuhuma dororon paling madorotnya paling minimal. Tetap ada pilihan. Bukan terus kayak tadi kita kan mungkin sebagian saudara kita hidup di NTT. Kan mungkin semua kandidat bupatinya non muslim. Hidup di Papua mungkin semua kandidatnya non muslim. Kan tidak punya pilihan. Terus gak milih yuk keliru, tetap harus milih. Tapi milih sing akolah dororon. Kan kalau aksara nafan kan gak mungkin wong podo-podo ngono kan. Milih apa? Akolah dororon. Ya misalnya kok ngene. Ditektir omam iku nggon ula, sitok nggon ula ijo mek kobra, sitok mau ula piton utawa ula tali pijet milih sing awor ula piton. Lumayan kan gendut. Tapi aja sate, maksudnya yo tangganan. Kan ini lebih gak lebih gak lah tak mangan aku kok ora doyan mau piton yo mikir kan. Tapi kan awal kobra atau ula ijo lebih ya pilihannya itu ya hasil ya kalau masalah fasek itu pilihannya kok akal la dororon apa? Akal la dororon. Fale samong kora ana apa nasul imam rukunan iku termasuk rukun yuk takut tukang den yakini apa nasul imam fitine dalam kamu tidak usah memaksakan khilafah atau memaksakan ideal. Mergo nasul imam tidak termasuk rukunan fitin, tidak mendesak Ahmad. Jadi kemana ini loh? Kamu tidak usah memaksakan sistem terlalu. Sistem apa harus apa nggak perlu seperti ini. Karena nasbul imam itu laisa ruknan yuk takut fiti. Mulane kados bangun gitu fleksibel. Saraku wong alim-alim delok sistem pemerintahan jadi republikan, jadi mamlakah, kerajaan, jadi sistem monarki itu rada fleksibel. Mergo masalah nasbul imam dalam mazhab Ahlussunnah wal Jamaah ya laisa ruknan yuk takut fiti. Jadi kira usah ngotot teman-teman. Falatasi mongkojo melenceng siro an amri sange urusane ad-din al-mubini kang jelas. Jadi kira rukun agama bahwa itu coba tenani nemen-nemen ora termasuk rukun nek gegerem gak karuan biasa wae napa biasa. Nah illa bi kufrin kecuali salah imammu nganti kafir fambitan mongko buah siro adawe adal kafir. Bahwa mengikuti Allah yakfina kuwi sapa wa naik kita ada ku ing kilarane imam atau pemimpin waktu halis sijine Allah piyambak sing bakal menolong kita. Jika ini ada kelan saliyane kekafiran layu bakhora oleh apa sorfu mecat imam. Wale salan ora ana sapa imam yu zaluden mecat sapa imam ini usil lamun ilang wa suhu status sifate imam. Misalnya ngene. Kowe milih bupati atau milih gubernur. Pas mbok milih iku nyuwun sewu gak zina, gak narkoba, gak korupsi. Paham ya? Ternyata di pertengahan jabat dia korupsi. Itu kalau dalam kaidah Ahlussunnah tidak harus dipecat. Meskipun boleh, tapi tidak harus. Paham ya? Tidak harus. Karena apa yang mengharuskan dipecat kalau dosanya sampai kufur? Nah, asal ketika awal dia tidak seperti itu. Ya, tapi kalau dari awal seperti itu, ya dari awal kamu nggak boleh milih. Paham ya? Jadi misalnya orang wong terkenal korupsi, ya dari awal kamu nggak boleh milih. Tapi nak kok milih soleh, pas proses soleh, jumlah tengah-tengah jabat korupsi. Itu dalam agama tidak harus diuzal, tidak harus diuzal. Apalagi nanti kalau diuzal terjadi fitnah azimah, misalnya dia punya power yang kalau dipecat bikin huru hara, malah sebaiknya tidak usah dipecat. Kalau imamun khusum khairun min fitnatin tadu, milihnya apa? La imamun khusum khairun min fitnatin tadu. Karena mendongkel satu kepemimpinan
yang melahirkan fitnah besar lebih apik ada toleransi meskipun dia fasik. Kau mau ada pemimpin koruptor misalnya, nak bocah ini kayak prahara atau gawe tragedi nasional, tapi nak Barno paling banter mau korupsi misalnya seperti itu. Tapi ya syukur-syukur ya gak usah korupsi. Tapi misalnya ini cerita kan tentu kita mikir kondisi paling lebih buruk apa? Lebih ya terutama ke bayangno model-model Timur Tengah kan gitu kan. Misalnya daerah-daerah tertentu ya Saddam Hussein lah dulu zaman cerita Saddam Hussein yang jangan semua Timur Tengah Saddam Hussein sudah yang contoh. Dulu Saddam Hussein kan menggulingkan pernah paman, akhirnya terjadi revolusi. Ketika Saddam mikir ya revolusi. Artinya gini, setiap satu pemimpin tidak ideal digulingkan kan melahirkan tragedi kayak Libya dulu. Orang kecewa dengan pemimpin sebelumnya. Dikudeta Pak Gaddafi kan. Pak Gaddafi dikudeta atau akhirnya Libya sampai gak berbentuk negara sampai sekarang. Artinya kalau nuruti ideal, malah sebuah negara itu gak punya pemimpin. Mendingan korupsi lah, bengak-bengok lah, sementing di pemimpin. Karena kalau digulingkan malah kelasnya tragedi apa? Tragedi. Mulai santri yang ngono, zaman akhir mondok untuk kafet khusyuk ini. Iku masalahnya arah boru sini pondok, iku malah ngegeng dok dinti. Oh coba dino Imam Syafi'i umrah zamane, paham ya? Jadi kamane arah mondok lu ngeri. Tapi nek mondok coba yang ideal kok Imam Syafi'i, Imam Malik. Bocah kok awar zaman akhir kok bayang ngono, wis keliru. So bapak elang bayang ngono iku yo luwih keliru. Wong weling turunane sapa? Bapake dhewe ku. Bapak iki lho maca juz samae ra iso. Bareng anake ra hafid ngamuk. Yo dekne dhewe latihan ngapal Al-Qur'an. Kan kula kepengin wali murid tau setor kula, ben ra nuntut anake nemen-nemen. Angger ra tau setor yo ngono iku. Wong 4 tahun kok ra hafal. Lah jenengan wis dak tahun hafal. Apa bisa aku bela santri yakin lho. Oh nganti mati tak bela ra babi. Kadang wali murid yo ora tau diri yo. Karwan dekne ora iso maca kitab. Ya iya anak kula mun saged maca kitab to. Padahal modhe 7 tahun. Mun jenengan maca pesolatan. Mun dhewe maca pesolatan Jibril ra iso anake kon maca muin apa gledek tanpa harokat to anak-anak. Ngono jenenge ra tau diri yo. Kula nate guyon tak kenang tenan guyon ini ya. Kula nate sak ruangan. Hanya beracara umum sak ruangan. Sak ruangan ambek desane Pak Kures. Ada Habib Hussein, ada Habib Ali. Habib Hussein mertuane Mbak Najwa. Ono Habib Ali banyak pisan-pisane Pak Kures. Mau guyon tok pancen wis beracara guyon. Guyon paling menarik itu ada yang ajudan dulu teman akrabnya Gus Dur. Ketika Gus Dur presiden, ketika Gus Dur presiden. Guyon tok. Habib guyon. Serius. Mahathir Muhammad kan jadi PM itu umur 90 tahun. Singkat cerita ada seorang Malaysia diomongi bapak, anak ini ketika masih SMA, nak belajar yang benar biar kamu pinter nanti jadi Perdana Menteri gak Mahathir Muhammad. Anak ini akhirnya kuliah S1 doktor sampai umur 30 tahun, 35 tahun dia sudah doktor. Bapaknya umur swida. Ternyata pas bapaknya umur swida, Mahathir Muhammad jadi Perdana Menteri umur 90 tahun Mahathir jadi Perdana Menteri lagi kan. Kemarin kan Perdana Menteri tertua di dunia kan Mahathir. Makanya termasuk yang inspirasi Pak Maruf Amin jabat itu orang sing lebih tua. Anaknya gentenan bapaknya dia, Pak belajar yang benar biar nanti kalau 90 tahun jadi PM gak Pak Mahathir. Dia apa ya wah semanis. Karena masih mungkin kan. Bapak wis tidak tahu nulis watuk-watuk dikandani Pak. Kalau jadi orang tua belajar yang benar, biar pas tua banget jadi Perdana Menteri kayak Pak Mahathir. Mergo dene mangkel wis dokter iki, udah dokter gak jadi Perdana Menteri. Akhirnya diamuk Bapak itu. Paham ya, Pak? Contoh kan. Kadang wali murid kudu dikandani kok ngono mau targetnya berlebihan. Tutup berarti wong ora usah ngono wis pokoke. Ya nak target ya oleh ambisi ya oleh tapi ya ngoco le. Ing zaman akhir anake karep yo mondok, yo lanyah, yo bener, yo saleh. Ya wis jenenge Pak sing mondok kono pokoke pertanyaan. Tapi sing ngomong jo kowe, nek sing ngomong dosa salat. Aku kiai ini sing ngomong, nah macen berlebihan targete. Aneh-aneh wae no. Aneh-aneh. Masalah pemimpin ya padha. Wong pemimpin zaman akhir wong ora nabi kok ya pemimpin ya saleh ya sayang rakyat ora tau salah. Iku gawe syarat bupati ta syarat dadi nabi. Ayo takok.
Paham? Aku penting pemimpin soleh atau sualah peduli ya oke gak bisa syarat jadi bupati apa syarat jadi jadi bupati itu pokoknya asal umumnya uang ngono rasa berlebihan. Mulane nak kita di sana ya orang oleh dipecat asal salah orang anti kafir. Maksudnya itu terutama tadi ukurannya apa? Kalau dipecat malah terjadi praha. Ya terutama gak cerita di Libya itu. Orang dulu kan ketika bayangkan golekan Saddam kan urusan selesai karena Saddam Hussein dianggap oleh musuhnya sangat biadab. Setelah digolengkan ternyata revolusi sampai sekarang Irak tuh gak berbentuk sebagai negara. Rata-rata kan gitu kan kepenggulingan pemimpin rata-rata apa kayak Senyum Sewu yang Syria kan orang kecewa dengan Bashar Assad mau digolengkan. Bashar Assad gak mau. Akhirnya kan Syria sampai sekarang nggak berbentuk negara saking kreditnya. Beda andai kan ya sudah seperti itulah, gak usah dijelaskan panjang lebar. Walhasil mau kalau ini nerangno kenapa akidah Ahlussunnah seperti ini illa bi kufrin fam bidanna ahdahu fa wa yakfina adzahu wahdahu bi ghairi hada la yubahu sarfuhu wa laysa yu'zal in uzila wasfuhu. Jadi kalau ada salah-salah yang selain kafir, apalagi salah itu bisa dimaafkan atau salah itu lebih ringan ketimbang kalau ada revolusi chaos, maka kita harus menoleransi. Karena wahada ma'ali Ahlussunnah wal jamaah kama alil qaidah yuktafaru fid dawam malah yuktafaru fil ibtida. Nah ini dari lebahmu nih al-imamul husum khairun min fitnatin tadum. Imam sing lacut atau pemimpin sing yacut sing fasik luwih apik timbang fitnah berkepan. Jangan elingi apa al-imamul husum khairun min fitnatin tadum. Bahwa imam fasik is fasik-fasik sithik iku luwih gampang kita toleransi timbang nak digolengno jadi praha. Contoh paling gampang Syria sama Libya. Itu kayak apa orang merindukan pemimpin adil bareng digolengno sing fasik malah terjadi chaos. Chaos terus panjang. Sama alhamdulillah kita jadi Ahlussunnah apa wal jamaah sing duwe paham apa al imamul husum khairun min fitnatin tadu. Ya maulah misalnya kita bojo cerewet ngene-ngene wae sabari wae. Luwih loro status dudo wis tangan ke pegatan terus menawa wong pegatan dititeni lho mek rondo-rondo iki dhisik di bojo ayu cerewete dipegat sampeyan aku nang dikonokno kan terus ribet kan akhirnya wong terus trauma mbek raimu trauma kok pemene pegatan pipindo ping 3 wong kan ya padha wong wedok kok sering dipegat sing lanang yo ape ngawin kan yo mikir kabeh wong lanang ra kuat ya tapi nek kowe sabar kan paling banter mau diujar-ujari tok. Tapi metu-metu kan gagah, dia butuh dua, anak piro 5. Padahal sering tukaran, dia anak itulah istimewanya kami. Anak keren kan? Tukaran terus tapi anaknya wake. Wan jos apa? Wes termasuk keajaiban dunia kan malah keren. Paham ya? Jadi wong yang mikir sing luwih ekstrim. Ya bodoh, kowe ndi aduk Joko tua asal untuk bojo asal wedok. Ya aduk untuk bojo asal wedok. Timbang golek ideal, akhirnya ra untuk sing ideal ora gelem mbek kowe kan akhirnya ribet. Aku golek bojo sing nasab, sing pinter, sing hafidho, sing qanaah, sing ayu. Ya ora ono, umpama ono ya ora gelem mbek kowe kan. Lah akhirnya piye ya aduk rabi asal wedok. Kan terus gagah, payu ngawur. Ya cuma yo resepsi mari wong dosa apa? Iya kan? Waduh elek resepsi agar wong delok ngenyek, agar wong delok. Mari dosa saudara, ini mari dosa. Mari wong komen ya, Pak. Komen. Jadi ribet. Biasa wae yo rapi. Saya mati so yo mati. Rasa utang-utang konco yo mati. Sing wae mlebu neraka yo mlebu, sing wae swarga yo swarga. Ning swarga malah lali konco, saking widadari malah ra buta konco. Ayo di bojone dunya wae elek cerewet ning swarga widadari akeh malah lali apa? Konco. Ning neraka tambah lali siksa. Dadi sine wong gampang lali wae sampe ngadul kula. Ning neraka yo lali konco, ning swarga yo lali konco. Ya jajal lah wis. Wa'mur bi urfin. Wa'mur lan merintah sira bi urfin lan barang apik. Wastane lan ngeduwi sira namimatan ing adu-adu, akibatan lan ngeduwi ngrasani. Kok ora kebutuhan pokok, eling-eling apa? Ora kebutuhan pokok. Wa khoslatan lan ninggalo ing tingkah namimatan kang terwodo atau kang tercela. Jadi kamu harus punya perilaku yang baik, jauhi apa ngedu wong, ngrasani dan semua perilaku yang buruk duwi. Kalau usbi kau dini ngerasa bener dewi, wal kibri lan takabur, wadail hasadi lan penyakit hasud.
Wakal miroi senengane debat sing ora penting wal jadali lan debat go hadzun nafsi. Dadi miro jadal go debat go menangi dhewe. Tapi nek debatem krana ngangkat agamane Allah niku wajib. Kok ora hadzun nafsi, ora hadzun misale kaya kita kula nate diparani tiyang ateis itu tadi Bapak, saya akan selalu ateis kalau Anda tidak bisa menjelaskan Tuhan. Pikirannya orang-orang ateis, orang komunis apa? Agama itu candu, orang itu bingung ngadepi hidup terus menghibur diri dengan adanya surga. Cara pikirannya tiang-tiang nopo ateis, sejak agama itu candu. Orang nggak siap dengan problem hidup, kemudian menghibur diri dengan nanti ada surga dan neraka. Tapi ketika debat sama saya tadi aku kan suwi ngaji mantek menamon. Ya sudah, kalau kamu nggak percaya adanya Tuhan, anggap saja kamu itu tidak percaya adanya faktor alam raya ini. Berarti alam raya ini dimulai dari ketiadaan. Ketika saya beri penjelasan, lah Tuhan itu menurut Islam ya sesuatu yang ada itu. Akhirnya dia mau Islam lagi. Bahkan dia ngomong, lah mulai dulu menjelaskan Tuhan seperti itu ya kan mau. Tuhan gak jelas-jelas. Tapi sebenarnya makanya kita itu sering salah aja rapati ngaji Quran. Sebenarnya Allah ketika menjelaskan Tuhan itu urutannya am khuliqu